Scottish Gaelic Immersion Video. Conversation, còmhradh. Fiosrachadh pearsanta, personal information. In this video, we will cover some basic Gaelic questions and responses around personal information and Gaelic learning. You will only be given a few clues to the context of some of the responses. For the first part, listen to the questions and the provided responses. For the second part, listen to the questions and then answer with one of the provided responses. And for the third part, which will be repeated twice, listen to the questions and then answer with your own personal response. In this video, you will cover the following questions. Dè an t-ainm a th' ort? What is your name? Dè an t-ainm a th' ort? Ciamar a tha thu? How are you? Ciamar a tha thu? Dè tha dol? What's going on? Dè tha dol? Dè an aois a tha thu? What age are you? Dè an aois a tha thu? Cò às a tha thu? Where are you from? Cò às a tha thu? Càit a bheil thu a' fuireach? Where do you stay? Càit a bheil thu a' fuireach? Ciamar a tha an tìde an-diugh? How is the weather today? Ciamar a tha an tìde an-diugh? A bheil Gàidhlig agad? Do you have Gaelic? A bheil Gàidhlig agad? Ciamar a tha thu ag ionnsachadh Gàidhlig? How do you learn Gaelic? Ciamar a tha thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Dè an obair a th' agad? What is your job? Dè an obair a th' agad? Càit am bi thu ag obair? Where do you work? Càit am bi thu ag obair? So those are the questions that you will learn today and how to answer them. Seo a-nis. Here we go. Seo a-nis. Halò! Madainn mhath. Feasgar math. Latha math. Dè an t-ainm a th' ort? Is mise Iain. Is mise Iain. Is mise Màiri. Is mise Màiri. 'S e Calum an t-ainm a th' orm. 'S e Calum an t-ainm a th' orm. Ciamar a tha thu? Ciamar a tha thu? Tha mi gu math, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Chan eil mi gu dona, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Chan eil mi gu dona, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Tha mi gu dòigheil, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Tha mi gu dòigheil. Dè tha dol? Dè tha dol? Chan eil mòran. Dè tha dol agad fhèin? Chan eil mòran. Dè tha dol agad fhèin? Tha mi trang. Dè tha dol agad fhèin? Tha mi trang. Tuilleadh is còir. Dè tha dol agad fhèin? Tuilleadh is còir. Dè an aois a tha thu? Dè an aois a tha thu? Tha mi 27. Tha mi 27. Tha mi 39. Tha mi 39. Tha mi 50 bliadhna a dh'aois. Tha mi 50 bliadhna a dh'aois. Cò às a tha thu? Cò às a tha thu? 'S ann à Alba a tha mi. 'S ann à Alba a tha mi. Tha mi à Sasainn. Tha mi à Sasainn. Tha mi às a' Chuimrigh. Tha mi às a' Chuimrigh. Càit a bheil thu a' fuireach? Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fuireach ann an Dùn Èideann. Tha mi a' fuireach ann an Dùn Èideann. Tha mi a' fuireach ann am Barraigh. Tha mi a' fuireach ann am Barraigh. Tha mi a' fuireach anns a' Ghearasdan. Tha mi a' fuireach anns a' Ghearasdan. Ciamar a tha an t-sìde an-diugh? Ciamar a tha an t-sìde an-diugh? Tha i fliuch, tha an t-uisge ann. Tha i fliuch, tha an t-uisge ann. Tha i teth, tha a' ghrian ann. Tha i teth, tha a' ghrian ann. Tha i fuar, tha an sneachd ann. Tha i fuar, tha an sneachd ann. A bheil Gàidhlig agad? A bheil Gàidhlig agad? Tha beagan Gàidhlig agam. Tha beagan Gàidhlig agam. Tha rud beag Gàidhlig agam. Tha rud beag Gàidhlig agam. Chan eil mi fileanta fhathast. Chan eil mi fileanta fhathast. Ciamar a tha thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Ciamar a tha thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig air-loidhne. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig air-loidhne. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig aig clas oidhche. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig aig clas oidhche. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig anns an sgoil. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig anns an sgoil. Dè an obair a th' agad? Dè an obair a th' agad? 'S e clachair a th' annam. 'S e clachair a th' annam. 'S e tidsear a th' annam. 'S e tidsear a th' annam. 'S e neach-lagha a th' annam. 'S e neach-lagha a th' annam. Càit am bi thu ag obair? Càit am bi thu ag obair? Bidh mi ag obair air làrach. Bidh mi ag obair air làrach. Bidh mi ag obair ann an sgoil. Bidh mi ag obair ann an sgoil. Bidh mi ag obair ann an oifis. Bidh mi ag obair ann an oifis. A-rithist, again. A-rithist. Halò! Dè an t-ainm a th' ort? Dè an t-ainm a th' ort? Ciamar a tha thu? Ciamar a tha thu? Dè tha dol? Dè tha dol? Dè an aois a tha thu? Dè an aois a tha thu? Cò às a tha thu? Cò às a tha thu? Càit a bheil thu a' fuireach? Càit a bheil thu a' fuireach? Ciamar a tha an t-sìde an-diugh? Ciamar a tha an t-sìde an-diugh? A bheil Gàidhlig agad? A bheil Gàidhlig agad? Ciamar a tha thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Ciamar a tha thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Dè an obair a th' agad? Dè an obair a th' agad? Càit am bi thu ag obair? Càit am bi thu ag obair? Siuthad. On you go. Siuthad. Halò. Dè an t-ainm a th' ort? Ciamar a tha thu? Dè tha dol? Dè an aois a tha thu? Cò às a tha thu? Càit a bheil thu a' fuireach? Ciamar a tha an t-sìde an-diugh? A bheil Gàidhlig agad? Ciamar a tha thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Dè an obair a th' agad? Càit am bi thu ag obair? Feuch a-rithist e. Try it one more time. Feuch a-rithist e. Halò! Dè an t-ainm a th' ort? Ciamar a tha thu? Dè tha dol? Dè an aois a tha thu? Cò às a tha thu? Càit a bheil thu a' fuireach? Ciamar a tha an t-sìde an-diugh? A bheil Gàidhlig agad? Ciamar a tha thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Dè an obair a th' agad? Càit am bi thu ag obair? 'S math a rinn sibh, thanks for trying that conversation immersion video. Please subscribe, like, comment. Please give any feedback in the comments. These are just experiments to see how we can help you learn as much Gaelic as possible. Tìoraidh an-dràsta.